Nah, ini dia teman-teman. Si Starla. Tuh si Lala masih memanggil-manggil teman-teman. Nah, itu si Laki. Si Laki mengajak interaksi Lala, tapi Lala cuek sekali teman-teman ya. Tuh. Tuh. Halo Lala. Tuh. Ah, ini. Turun turun. Turun. Turun kemari. Hop, ya. Lari dia, lari dia. Ini dia yang tidak pernah kenyang teman-teman. Tuh. Benar-benar tidak pernah kenyang. Wow. Mereka saling berebut makanan. Dah. Tuh. Oh, Lala sepertinya sudah mulai ini teman-teman. Sudah mulai memahami tempat baru. Ah, ini dia si anak nakal. Hello Vio. Hello Lucky. Wow. Hello Lala. Hello Lala. Heish. Hello Lala. Lala senang sekali loncat-loncatan teman. Wih. Lihat. Vio sangat aktif sekali. Gerakan Vio sangat cepat sekali teman-teman. Ayo mau kemana kamu? Kamu mau kemana? Kamu mau kemana? Kamu mau kemana? Ayo. Ayo, turun dia lari. Jatuh teman-teman. Jatuh teman-teman. Sepertinya jatuh, dia merasa ketakutan teman-teman. Ini dia si nakal. Starla, kamu nakal sekali Starla. Starla, kamu nakal. Ya. Lala masih sangat takut teman-teman sama Starla ya. Woi, hei. Hati-hati tuh, hati-hati. Hello baby Lala, how are you? Hello Lala. Lala meloncat teman-teman. Lala lompat. Ayo taruh sini. Hai.
Ya. Kita kumpulkan di sini teman-teman. Hai. Lala ini liar sekali teman-teman ya. Tuh. Lala itu nggak mau diatur. Tuh, teman-teman. Lelaki. Tuh, kamu di situ. Tuh. Hei. Laki. Hello laki. Tuh laki. Laki kamu. Laki tidak bisa. Tuh, teman-teman. Apakah kalian masih menginginkan pisang? Oh. Oh. Ayo. Lala yang benar, Lala. Lala. Ayo. Itu dia si laki, teman-teman. Hei. Kamu belum kenyang juga ternyata. Hei. Hello. Habis. Sangat senang sekali melihat mereka yang benar-benar sedang berinteraksi dengan senang, teman-teman. Di sini kita benar-benar senang sekali ya. Tuh, melihat mereka bergembira, makan dengan lahap, sehat. Hei. Aduh. Sedang apa kamu laki? Laki kamu sedang apa? Hei. Anak monyet yang tidak bisa diam, teman-teman. Oh, shit. Tuh. Nah, Vio. Sedang apa kamu, Vio? Hei, kamu bawel sekali ya.
Apakah kalian masih lapar? Aku masih memiliki banyak pisang. Lihat. Dia tidak pernah kenyang. Ayo. Lala. Hai, Vio. Lucky. Lucky. Sedang apa dia teman-teman ya? Bergelantungan seperti kelelawar. Nah, ini adalah jam makan sore mereka teman-teman. Jadi di sini kita memberikan makan pagi, siang, dan sore hari. Nanti ketika malam tiba kita memberikan susu pada mereka teman-teman. Nah. Ini. Ini. Dasar kau bayi yang berisik. Oke, baiklah teman-teman, mungkin cukup sekian dulu. Lanjut di next video. Jangan lupa subscribe, like, and comment.